Horas madihita saluhutna. Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahaton tusude ruas. Dohok tamu namar minggu di tikion. Suaksoni amanami inanami. Haha anggi na pinaribot. Manang ni dia pe na mengikuti ibadah live streaming on. Horas jelas selamat beribadah mahita. Ima di minggu Advent paduahon sadarion, tapuji matuhata marede mahita, marhite bukede nomor 510 ayat sada sahat rodi ayat tulu.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Hodo ale Jehovah di halungut rohaku, ale debataku, marhapo sa tuhodo au, say unang pailaaw, asa unang marsurak-surak akamusuku midaaw, daktahe tagamon tarurak, manang isesian akan na makaposiho ale Jehovah, say pabotohon matuaw, akka daladalamu, jala ajar hotuaw akka bogasmu. Sadarion maro Tuhani manopot jorona, beta tasobba maibana, haleluya. Martangi ang mahita, ale amanamina di Banua Gijang, namadok moleate dohami tuho, ala di pabotohoko tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalausal pusogot langit dohotano, alay na hotdo anggo hatam rudi salileng nilileng na, akup ni iko patardo sogot saluhut jolma di jolo ni habang sa paruhumami. Say asi maroham dihami. Pahot marohanami marhapor siyaw dihatam. Marhite-hite tod di porbadia. Padungo mahami. Jala paringgas hami martangiang. Asa marlas ni roha hami paimay mahoko. Jala asa dapat kami hanguluan na sora suda. Amin. Tapuji Tuhata, marhite bukede nomor 42 ayat sada. Tangihok kamu ma patik ni debata, ima patik parjulu sahat rodi patik paupaton. Patik parjulu, audo jahuba debatam ninna debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam, patik paduahon, dang jadi ganaomu, jadadang jadi sumanommu, manang aha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gotong gabe si sobaon, manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yang gosoture dalanna, ay hona na dosogot akan namar sineang di guarna, patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui.
Dina onom ari maulahamu nasa si ulommu. Alai anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jehovah debatam doi. Dan jadi ho mangula anggo dina sadari i. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe, namangebati hutam. Ai dina onom ari do, di tok pade bata langit dohot tanah dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di bahini do ubahen na di pasu-pasu di bata Jahuba ari paradianan nai jala di parbadiai ima sahatna atong rak mangidoh gugu mahita tu debata taringot tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Tapuji Tuhata marhite bukede nomor 44 ayat 2 dohot ayat 3. Para si rohami dahami nadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahatot dohami tubu, jeladang adong hapor siaw di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalami. Macai godang do pangalasion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Ala ni denggan di basam dohot asini roham. Saya unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pangalasyon nami. Saya ingot mahami hobar tu asini roham, dohot denggan di basam. Ala ni guarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin.
Tabege maha tabaga-baga taringot tu hasesani dosa. Roh mahamu tuau, asa mangulit todimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dadap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabe songon hapas domuse. Ha sangapon ma di debatana di gijang. Amen. Mare de mahita sian buke de nomor 30 lalu ayat 1 dohot ayat 3. Tabege maha tandi debata, turpuk nyari mingguon, iman tersurat di buku Pesalmen, Biddu 24 ayat sada saat Rodi ayat 10, marsika sorim mahita majahasa. Edesian si David, gok di Jehovah do tanoon Rodi isina, portibion dohot pangisina. Isedo na jadi nakok tudolok ni Jehovah, jala isedo na humjong-jong sogot di hajong-jongon ni habadiaon nai. I mahalak na maruli pasu-pasu siya Jehovah, dohot hatigora siya debatani hatuaon nai. Patugijang matuhang muna hamu ale akaharbangan. Patugijang mahamu ale akapitus yan narobi. Asabongot raja ni hamulyaon. Patugijang matuhang muna hamu ale akaharbangan. Jala patugijang mahamu ale akapitus yan narobi. Asabongot raja ni hamulyaw ni.
Ima sahatna, mertua do akan atu mangihon hata ni debata, jalan nau piopsa. Amin. Mare de mahita, sian buku de nomor 30 ayat sada huhut mahita jongjong. Tidak ko mahaporsiaw tay, songon nahina tidak ko nidongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahita madok, au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatudusan, na tumapalangi dohotano, au porsia di Jesus Kristus, anak di debata Jahoba nasa sadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gebe-gebea sa tod di perbadia, adorang so habubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajad lo ibana di hau pinarsilang, na tuak tuban na torudung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahun dulu tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana, pai mamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditod di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatau panala Kristen akan na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na madok, mula mangulu dosogot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabi gema titing di huriata. Udah nyala itu, udah. Salam. Shalom. Sampai hut ma dikting nama masa do dan sebab masa di tengah-tengah huriata. Ima di minggu apen apa dua kon. Tanggal 4 Desember 2022. Ya guarne minggu taima minggu adpen padua kon do topik minggu marhabadiaon manomu arini Kristus. Tikna parjolo persembahan bulanan. Pada hari ini Minggu 11 Desember 2022 yang pada hari Minggu 11 Desember 2022 yang akan datang, dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Desember 2022. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan gereja kita. Berikut persembahan pos pelayanan. Pada hari ini Minggu 4 Desember 2022, dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan amplop
Persembahan tersebut dikumpulkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke kotak yang sudah disediakan. Berikut pemberitahuan. Baptisan kudus reguler. Sesuai dengan program gereja kita, maka pada hari ini Minggu 18 Desember 2022, dalam ibadah siang, gereja kita akan melaksanakan baptisan kudus reguler bagi jemaat yang akan mengikuti, supaya mendaftar ke semua WEK masing-masing atau ke kantor gereja dengan membawa akte kelahiran. Berikut jemaat yang pindah. Terhitung hari Minggu 4 Desember 2022, bahwa keluarga F. Lumbantobing, Ibu Firda Rosalina Bursimajuntak, yang beralamat di Perumahan Lewi Gajah Permai, Jalan Palm, Cimahi, anggota Jemaat WEK 8, tidak lagi menjadi anggota Jemaat HKBP Jalan Lurah Cimahi karena sudah menjadi anggota Jemaat Gereja Kerasulan Baru Indonesia Bandung. Yang berikut Natal dan kebaktian sekolah minggu. Natal sekolah minggu akan dilaksanakan pada satu hari tanggal Minggu 4 Desember 2022, waktu pukul 13.30 sampai dengan 15.30 WIB. Kelas PGTK, Pelayan Firman Pendeta Todo Tua Sirait MTH, Liturgis Situa HM Boru Tapu Bolon. Berikut pada hari tanggal Minggu 11 Desember 2022, waktu pukul 13.30 sampai dengan 15.30 WIB, kelas A, kelas B, dan kelas C, Pelayan Firman Pendeta Hasian BMS Purba STH, Liturgi Situa R Boru Samosir. Sehubungan dengan hal tersebut, maka kebaktian sekolah minggu pada hari Minggu 4 Desember 2022 dan hari Minggu 11 Desember 2022 diliburkan. Berikut undangan perayaan Natal. Panitia Natal PPD HKBP Distrik 18 Jabarteng J mengundang ibu bapak yang terkasih untuk bersama-sama merayakan hari kelahiran Tuhan Yesus Kristus yang akan diadakan pada hari tanggal Sabtu Minggu tanggal 3 dan tanggal 4 Desember 2022, waktu pukul 9.00 sampai dengan WIB sampai selesai, bertempat Gereja HKBP Purwokerto dan Hotel Grand Kanaya Batu Raden, dengan acara kebaktian bersama, 2 perayaan, 3 malam puji-pujian berupa lomba paduan suara SPH CHKBP Distrik 18 Jabarteng J Regional 2. Undangan Natal Persekutuan Lansia Distrik. Perayaan Natal Lansia HKBP Distrik 18 Jabarteng J tahun 2022 akan dilaksanakan pada hari tanggal Kamis 8 Desember 2022 bertempat Gereja HKBP Resort Bandung Riau Marta Dinata, waktu pukul 9.30 WIB sampai dengan selesai. Didampingi oleh Pendeta Resort, Pendeta Hasian BMS Purba STH, dan Ketua Dewan Koinonia Situa DR Borusiahan, berangkat dari gereja pukul 8.30 WIB. Yang berikut Natal PAK atau Pendidikan Agama Kristen. Natal PAK akan dilaksanakan pada hari tanggal Jumat 9 Desember 2022, waktu pukul 17.00 WIB sampai selesai, bertempat di Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi, Pelayan Firman Pendeta Hasian BMS Purba STH, Liturgi Situa RF Sirait. Berikut Natal Remaja HKBP Jalan Lurah Cimahi.
Natal Remaja HKBP Jalan Lurah Cimahi akan dilaksanakan pada hari tanggal Sabtu 10 Desember 2022 waktu pukul 18 sampai dengan 21.00 WIB bertempat di Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pelayan firman Pendeta Hasian BMS Purba STH, liturgis Situa NTH Pardede. Yang berikut ucapan terima kasih dan hasil pesta Gotilon. Gereja kita mengucapkan terima kasih kepada semua jemaat atau ruas yang sudah memberikan persembahan sati-sati, lelang, pesan, silua, lelang umum dan semua persembahan dalam pesta Gotilon 2022 ini. Adapun hasil dari pesta Gotilon adalah sebagai berikut. Pemasukan 386.974.000. Pengeluaran 92.383.000. Total pemasukan 294.591.000. Yang masih non cash 29.500.000. Hasil tersebut dibagi dua dengan panitia pembangunan dan huria masing-masing sebesar Rp147.295.500. Dimohon kepada jemaat yang memberikan persembahan non cash supaya dapat melunasinya sampai dengan akhir tahun 2022. Yang berikut sumbangan pembangunan. Gereja kita menerima sumbangan pembangunan dari keluarga Dr. B. Arwan Boru Marpaung 20.000 pis bata merah, dari keluarga P. Pasaribu Boru Panggabean 10.000 pis bata merah, dari keluarga E. Sidabuke Boru Silalahi 50 sak semen, keluarga Situaha 5 juta Boru Tahayan uang 1 juta rupiah, punguan Kur Ama Ek Saudi uang 1 juta rupiah. Songonima tikting nama sadu nasi naik si pamasaw nito ngatangan huriata siang giat ma tuhata patuluson saluhutna gabi aku puji-pujian setengah pun dikuarna. Salum. Shalom. Nuaeng tapasahat ma peliata huhut mahita marede sian bukwede nomor 45 mulai ayat sada.
damai ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti akate atemuna dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhata nai naolongan di bagasan goarni Tuhan Yesus, atani debata di minggu tasadarion, ima na tersurat di Filipi sada ayat 1 ayat 10 sada. Filipi sada ayat 1 ayat 10 sada. Songonima di hamu amanami nanami na posobulung remaja sekolah minggu na dohoti par minggu ono mari live streaming do mamu majaha tani debata sian Filipi sada ayat 1 ayat 10 sada. Tajaha mar responsoria. Mauliate hudok tu debataku ganup huingot hamu. Ai huingot saur muna tu barita nauli sian mulanai saha rodi nuaing. Tamado songoni rohakku midahamu na sude, ala na di bagasan rohakku hamuna. Airak partohap dia sini rohana tuawi do hamu saluhukna di natar hurungi au nang dinahutariason jala wodolhon barita naulii. Jala oddo hupangido naing malam sumurung holong ni rohamuna marura di parbinotoan do dinasa panibangon partordion asaramos hamu marparbue hati goran maritehite Yesus Kristus bahen hasangapon jala puji-pujian di debata ima saatna. Di hamu akamanami nanami na kanaposobulung saluhuna huriani Tuhata na inaolongan di bagasan goarni Tuhan Yesus. Didok hatani debata di hita sadarion marite hatani Apostel Paulus. Didok toktong doa umadok mauliate ganup huingot hamu ninna. Aku senantiasa bersyukur kepada Allah ketika aku mengingat kamu, asal diingat Apostel Paulus huria Filipi, dungi madok mauliate ibana. Ia bersyukur ketika mengingat jemaat di Filipi. Ia bersyukur ketika mengingat haporsiaon ni halak Filipi di bagasan saluhut pabahenan nai. Alani suku-suku di mingguta sadarion na barjolo ganup saat kita tu bulan 12 ada di ingot tamu. Moloduk saat kita di bulan Desember, apa yang kita ingat? Apa yang berkesan di dalam setiap hati orang yang percaya ketika tiba pada bulan Desember? Ganup hari di bulan Desemberi, Natal, ima nagabe singoton niak kana porsea. Ido benar ido diturpu episteli nak kiniani patugijang matohang muna hamu alea karbangan. Patugijang matohang muna alea kapitus yan narobi. Tegakkanlah kepalamu, hai orang-orang yang tertunduk, menyambut kedatangan Kristus, menyambut kedatangan Raja. Ise ibadah ulaning Raja ni hamuliauni, ise. Ima Jehovah Sebaot, Jehovah ulu balang ni hamusuhon.
Siapa dia raja yang akan kita sambut? Ia adalah Tuhan jaya dan perkasa yang kita akan songsong dan kita akan sambut. Patu gijang matohang muna, hamu alia karbangan, jala patu gijang matohang mu alia kabitusia narobi, ainai Roma raja ni hamuliau ni. Ise ibana raja ni hamuliau ni, ise ibana do raja ni hamuliau ni, namar waso di atas ni tanon. Alani memang ganuk jupang hari bulan 12 son, itorsai gurang dosi ngoton. Ate, akaina ngamulai humaseksok. Aha manuaing si tuhoron. Piga baju ni danak si paradeon. Natal sekolah minggu PGT kan non jam 2, tonga 2. Hari Minggu depan kelas A, B dan C. Hari Minggu. Piga tuhoron bajuna. Sipatuna namar lampu-lampu. Pokalna, lipstikna, irtong baik kon. Kodo bendo, oh sudiru kon nama marahai non song rusaon. Rupani ngado rusa benuang nunga. Apa di kandang domba itu hati lahir terang di kandang rusa teh. Alai ngaring gani ya ka nati nunggangan ni sinterklasi mai rupani. Idobana ya dong inata holani do na pinarade na di anak no. Di buru non. Bajuna namar reda-reda. Sipatuna namar kaca-kaca. Begitu. Pokalna namar hilo-kilong tung bagat matong burunon jala uli dungi ibaid do lipstick ni burunon gincu natong gincu romo liwita nami iba beno Roma omak nonin nama urang jo mangalang manangau dah sutuk sega gincu mi ninatong tu burunon jaga asabaga kon nonin na. Alani kadongan na ngamangalak permen sebelum Natalon ang goimana sa inin na dubuti majaga gincunon irtong disuruh guru na pemakatay dangolo soksega gincon inaruhanat tong saat tu namar liturgi solo madok liturgi na be holam majaga gincon jadi ro guru na bilanglah enak Muhammad hitadot tongon bahasa Indonesia bahasa Batak ngadok koma bilanglah bilangmu inatong bilanglah liturgimu enak saya nina guru na putitong saya sip Roma nasa pudi dokon so tungin ngai yancam do ta ada pilos-pilos dangolo madokon holanala ni nama jaga na nidok ninong no rupani ujung na lasongon ima dilema mesti tulungan na daksau di dok liturgi na jadi Roma na de baru pani we tahe holanala ni majaga na nidok ninong ngai soido be liturgi na ninna amat taipe soya yajarhon liturgi na to anak konna ninna rupani menanggo pala mersuru asa diboto liturgina ninna rohana gumodang manuaing jolma disorati pikiran portibion laho manomunomu razai manusia sudah lebih banyak disibukkan oleh perkara dunia menyambut raja HP dangi na pinangi doni Tuhani tidak mando diturpuhon madok mauliate ro tu debataga nupuing otamu ninna apostel Paulus alani lasni rohana marnida huria na di Filipi marningo togu ni haporsion nasida dohot tulus ni rohana maniop barita nauli dohot maniop haporsion na di bagasan Kristus Yesus ngauro nak kiniani hamuak kamang dot tamuak kainang
ganup huingot bulan 12 aro naro tu pikirata kaina nak kini ngare potate hari Jumat Natal PAK ni huriata HKBP Cimahi odo PHI dung ropa dita todo sirait tor di humala putina sida batabama amak padita nami Natal PAK bamba ngaringgani ningon rupani tor jadi ma Natal hari Jumat sudero rotu siakka orang tua doh takka sisian murid PAK 5 tahun non jadi ma rupani atong repot di bani akan atau rasnya ke persikola gulang go singoton au akan mangala paruta-huta udah berek kamu mah paruta-huta jadi mulu bulan 12 arong ma dua hal nama cai ingot di bagasar roha na berjolo ima di bulan 12 iro roson niulaon laus di silu tabona isi mersua natong mersua di hutan ami tarutung sewarakir mersua mesi bulan 12 mersua neme jadi akainaina na tua lo jadu mersuan ngamak kuling giring-giring jam 4 maju Natal sekolah minggu jadi olor pedi hau mana tua nga ting nga Natal sekolah minggu mulak mai tenda baru mulak iutusi saya takas doningot anggo bulan 12 lu jahi ama aka inaina mabain kabang loyang ita dabu kabang loyang ngapas teh teh anggo di takian kabang loyang bulan Desember do hamuna alenggo isok ganuk bulan anggo kabang loyang terus bulan Desember di son di Cimahion bulan Desember terus ayarisan ro kabang loyang bah anong bulan Desember ro na ro hama naroi besak tahu-tahu rupani ala bulan 12 doroi Isi ningan-ninganan mana tuan-tuan atau mereka bang loyangi, engai PSB, non loyang non, cetakan non. Ena tabu abigion, ibu loyangan non, ser, nato, tuahai tu adonani ser, baru ibarat tu miakon ser, ni nam se, ibarat buti, ibarat musim mengapi gaya lirupani, ibu mak kaleng na kaleng kongguan. Isi kembang loyang itu kaleng na kongguan ala isi kembang loyang itu ni dong ijo bai nong ningon tor dilihat to ala nama ropok dok na mosok omal lang dai na apalo maliano mu ubat di na tung ubat inaon na mosokon alangi ma ubat dina ubat ni haru pungonin na roha ubat ni pugus mo tahen na roha kan ni namu sema alang mana maropuki di siro vitamin na inda je isirin na vitamin ni kabang loyang omolo maropuk ima macay takas ningot ison na mabed dodol dihitan molo aro kari dodol molo dihitata berarti gurang-gurang aku pernah tahu teson itu dong ai boto muda alame habete alame molo ngabulat 12 arong alame anargano ita bunyi do ditoruni batal. Di dia lame ini meruni lulu dan dapot. Di dia lame ini ngon. Ditulang murah noni torina tong bah. Ai waru ngon. Ido binda sakitan molomar tulang setorakok belania alame ditulang. Manuk disiak ditulang itu. Gurang jabar ditulang. Jadi toringok di besi. Nama saya kop tu bagasa roa di bulan 12 Pazozorhon dungi maret dema sonang ni borngin nai manyuk lilin uzuroji susi tung malua pardosa sude sian hamaguana use alaro si palua ise Jesus tuhate maret dema tong marlilin tabuma dungi mulak ma siang gereja berbaris masuk dia ke dan akon tu konsistori ido pehani dege konsistori langsung di son anggui udo api konsistori naroha diguari mai bilu perhubasan berbaris meret dan akon majalo sabukus sapalastik roti yahai langsung narongi gulana itu ngatonga imai aku yang begori aro gari teh arong ngata buhian yopung amang tabu nete tuan ini apa sesor hona naroha nak kining
madok si pasosoronna do liturgina dung jolo mangamangan merjagal-jagal botari nei ima kamu ma pasosorhon dung isonang ni borngin nei ujuroji susi hamu akamang dot tamok kenang hita na pungudi garijaon sadarion do nawat dohoti live streaming marminggu di bagas munabe ketika kita ingat Desember apa yang berkesan di hati kita. Aro nama caingo di rohatta molo juppa ri pestai. Aro nama cai tak kastu bagasan rohatta molo juppa bulan Desemberi. Ado nama cai bagas di bagasan ngolutta molo taingot ari Natale. Ima hatutu buni si paluai. Iro si paradio tak kamang dotomok kainang. Asanggiat di bagasan saluhut ngolutta naing do takas tubuh Kristusi. Rikot do paradehon gaba-gaba rikot. Rikot do paradehon si panganon natabo denggan. Rikot do laho patuduhon hai baruon ni pahean hasadaon ni pamakeon dohot akka naho partusi rikot alay na rumikot ima hayason ni roha hayaso dot habuluson ni roha ni Pilippi do uban na sa dingot Apostel Paulus huriyay jalan eksongoni manang hitanian hayason dot habuluson ni rohatta majakon Kristusi tubuh di bagasan ngolutta ima nama cairikot si paradeyota di bagasan rohatta. Hataridanna haparjolo akamang dotamok kainang. Hataridanna ima saitok tong dolas rohaku manangi akok kamu ninna. Jadi tok tong do manang sadi hari pe hutangi akok kamu sian las ni rohaku na Apostel Paulus. Jadi hataridan nilas ni roha na barjolo ima madok mauliate na baduahon ima martangiang. Irobana tanggal 20 Desember ditotop penuriat tadoi Natal keluarga. Asaboha asanggia mar Natal ganup ripe ditongani jabuna. Jala ditotop penuriat ta jala hakabipido na mempertahankan saat sonari ima jam 00.00 persirangan ni tahun ini di patu papartangiangan martangiang jala martangiang dosa sedao sian nonggeleng mabarjolo ho siap pudan batangiangmu tangiang non tangiang saat siakangan dungi inatai martangiang inatai martangiang dungi amatai mapangaripunan di tangiang sudi itangyak ko masada-sada anakku siakangan na berjurot Tuhan lampasu-pasu memana si nomor 2 pe sodo nading gadon parumaini pe berjuro si nomor 4 Tuhan ina nenate si nomor 3 rupena dakase dakke makirimi na jadi dangi tangyak ko nala soya makirim alay arong do madok kata dungi madok kata siap pudan josoroi ibak kamu do pi ko bainot tare kamang utama ala tangiang do tadi dan las di rohai mari turpukon dang nasing ber kamu mah tangiang do sai tok tong do hutangnya kok kamu nina di bagasa las ni roha martangiang dungi madok kata salah mau nina siap pudan kakak abang di sini saya minta maaf. Nomor 2, syakangan, inatai, songon ima di ho bapak butet, jok do salah tu ho, roh matai, asal masadar ho, nama tetong ya lu sinatai, mengido maaf mau bapak butet, ngau maaf pokok ina matai, amatai madok kata, pahen hatam ninate. Angkau tondak pola dah. Ai au do ame jabuan itu nama tetong.
Alangi be makaon, alami toy pangani be na tor dia lang nama rupani. Mudah-mudahan manarok songoni di tahun nanti. Ang gua mate nang ngolo minta maaf kun ulon nasung do rupani. Riko nai namar tangyangi. Patuduhon hau dukot tatu debata di bagasan salut. Ido nanaeng si patu pota. Alania hak kamang dot tamu kainang. Ala ari hatutu buni Yesus si. Ima asini roha doi. Holong na pinatuduhon ni dewata ama. Songoni nang dame na sumurung siap banua gijang. Macai takas do Jupang banua gijang do banua tonga marite Kristusi na tubu di Bethlehem. Macai takas do songgop harajau banua gijangi marite hatu tubu ni Yesus. Macai takas do hatok tongon kekekalan itu datang melalui kelahiran Kristus. Karena itu sukacita dunia dot sudehi tatama patuduhonotta di hari pesta Natali. Nana yang ingototta lumobi di hari 24 borngin parningotan hatu tubuni Kristus borngini di pardalanan ni si Maria do si Joseph dalam rekonstruksi perjalanan suci kelahiran bayi kudus Yesus di Bethlehem. Pada saat itu kita ingat dalam malam perayaan kelahiran Kristus. Dungi tanggal 25 Desember, taingok musea hatu tubuh ni Yesus. Ala aniyaha, ala Jupang dame, Jupang holong, Jupang anugrah. Dame ni dewa tanah sumurung na siya banua gijangi, songgop tu portibion, maritehite hatu tubuh ni Kristusi. Ala nido banai kota kasita, manomu-nomu, para de roha do pikirata majakon hatu tubuh ni Yesus di bagasan rohata. Asa songot dia asai baru pikirata. Asa boha asai baru ngolutta. Asai baru pangatusiota. Asai baru pangulota. Imana ni dok na dison. Lam sumurung mahamu di pangatusion dohot di parbue hati goran. Kamang dot tamu kenang gurang guna mangatusi nadenggan. Alesi ulah nadenggan belum tentu. Banyak orang yang tahu kebaikan tapi tahu saja, berbuat belum tentu. Walau terpukom madok, hendaklah kamu semakin giat dalam pengetahuan dan perbuatan. Alaniaha, gurang gozol madiboto na ringgan, alerang diula. Alang kohita, dak si boto na ringgak kita aro, si boto roh siula na ringgan. Dohita di bagasa perdalan ni ngulutta. Di bagasan pajuon ni turpuhon, sude hita sumurung marparbue do. Di bagasan pabahenan na ringgan. Asa Jupang hari Natali, ibaru ma pikirata, ibaru ma pakatayota, jala ibaru nang pabahenata. Di bagas sadok parbuena tama. Iro bana moloi tawar rohau turpuhon, aya ualupe si holhier rohak kumidahamu in Apostel Paulus. Urianame me dos Filipion, taksong Roma itu jemaat besar. Metropolitan, ya jemaat metropolitan, perkotaan, dan jemaatnya banyak dan heterogen. Ada dari filsuf, orang-orang pintar, ada pejabat-pejabat Romawi, ada orang-orang dari perantau, pedagang, saudagar. Jemaat Roma itu adalah jemaat modern pada saat itu dan besar jemaatnya. Sama dengan Korintus karena di sana pusat perdagangan. Jemaat besar, tetapi Paulus malah memuji jemaat Filipi. Jemaat yang kecil. Alaniaha ala tuktarida dosa dari rohana sida di bagasan sadok bulus ni roha.
malah dari jemaat Filipi membantu dana untuk pengembangan pemberitaan Injil di Yerusalem, khususnya di Rasul Paulus. Sianidoro lam mangerbang ma. HP huria name don. Jadi denggado tiruota huria Filipion. Alai tapi huria name do sa sitonga. Mari bakos singa mga raja. Nai baru pe hami tu si jala padita tatodo pe marjamita di sido 2 halion pagi siang mangurupi hakai pe singa mga raja. Opat tali minggu halaki ngapi kakak mo niku neng 1,000 namain na 1,000 kakak. Na minggu na salpui siya Badung Barat do hami Roma padita ta sirait nin nama tuau mulak siya Badung Baraton. Padita namin na ahay niku sawek ni Badung Barat do habe hitaten na. Sawek na ina. Bidot to ngay 1,200 kakak laki dawa niku. Hita o 400 kakak ron niku rupan itu nasida. O 400 kakak, 25 kakak na bebelu. 120 kakak lansia. Ido ang gojalan luron niku. Alay dangi odolan na niku. Odolan na do. Even small but beautiful. Kuni rotong. Amu pingot tamu may haduada. Molopid daw sa jalan luron. Sa huwasi holi do jalan luron baning omah. Alanya even small but beautiful. Nakpe met alay uli parsauran na, uli ng rohana, uli ng pabayanan na. Irotong nanaing uban na diha si Holy Apostle Paulus da di bagasan rohana. Ayalan ni uli do. Ayang goso uli, anong gosol ma sa diha si Holy, berkaw mo da, dang roarisan, omak ni tobusin na. Ngay sa mo, wea na virali, cerita di tobus. Nunga atong tanglup atong mau jami tatu amui na sarongan non omak ni tobus buat sarang roho arisan na sudah mengaluli hoy na amulok kuyain na nggak ada lo nggak rame ini naton hape paritado di naton dari botot tong songoni nggak ada lo nggak rame deh ini mana tong atar ngelilingi mana ibadungon ima istilahnya nggak ada lo nggak rame. Nggak ada lo nggak asik. Inak kana poso no ngate. Di hasioli di paima arorona ilului. Ima songoni ma huria Filipion. Asa unang songon nasik kita rupani. Di nasing arong go binereng di nasing anan nasing. Ro salak tu sada inganan mesa. Ibu tamu do mesa. Ama mesa. Merek sada-sada semua. Mesa mau dah na merek sada-sada. Manang metik. Ibu tamu do metik, ama metik. Meret sotik-sotik kenji. Redung ro tupungani gabe metik jolmon. Do mesa. Meret sada-sada do meret sotik-sotik. Jadi nak sondang songon yang guita. Postor aku di sini. Dihasioli harorona, dihasioli ngoluna, dihasioli alanya ala memang kamar parbue ni Banua Gijang, ada parbue siap Banua Gijang, parbue siap Banua Gijang ima holong ni roha, asini roha dengan basa hadameon. Ido parbue na pinarbue ni hatu tubuh ni Kristusi di Bethlehem, jalan naik parbue honota, jalan ido parbue ni hari Natal. Jalaido ganuk mar pesta Natal. Ganuk mar pungu mangedehon holy naik. Malam kudus. Ikon di pai baru. Hatu tubuh ni Yesus ido. Sude. Parnguluota. Asa tung marlabahita. Marningot hatu tubuh ni Yesus di bagasan ngulutta. Mauliate ma pinasa marite sude hamu ruas ni huria. Songon uluan ni huria KBP Jalan Luraun. Basingo to matok pestatan hari Minggu ina. Mauliate ma di sude ngatung ta gugu besian nasarohatta. Jala singo to di pesta kami puang sai kopi ti. Itu dah. Sai kopi pekan.
Odo pihai tabui songon na mangebas padenggal tangan laho manortor. Wah itu dala merpungu di garejong guk di san guk rupani huwer kami sonno hubadala kami di tutoruan pudian mau lihat mak dak polalani hasil nai parjolo alai si holdo roarhani ruasi merpungu sehali minggu naroha maradu sosial parkiran hurang hudulan tabu josor hudul di gedung sekolah minggu ne baruan ipabaini kalelangna dipabaini saweranna tortor ipabaini sati-satina dituhori lelang ibaen sumbangan persembahan silua jala sibagi dua mahuria pasatot tamari minggu tu pembangunan 147 juta sekian otik ngai namai 150 juta sasitong ngalo bido yang got pembangunan yalan yaha 30.000 batu bata 50 sak semen 1 juta siana mata 5 juta situasi 5 juta 2 juta sianek Saudi dak pulai kirai hasil go pestai pasahak mai itu pembangunan asal masahat jala saut pembangunan tahun mau lihat mak si hasihola de pesta soni bedu dah si ngotor deh haduan molonu ngapide basa jalan luron he ada iba mar pesta ba jalan luron tabu ba pestai uli sudi ruasi bersiadu lahu patupa natolap sian yas di rohana ido narumiko takamang do tamok kenang laho patuduhon hasadaon ni rohatta patupahon saluh nanaringgan parbueni asini rohani dewata di bagasan ngulutta atong dang pigalilingai tomu-tomot ta maharoro ni sipaluai di bagasan ngulutta sai lam tahasiho lima ari natali mangalehon hai baru hita dungi dirgakma patugijang matohang muna tegakkan kepalamu hai kamu orang-orang letih orang-orang lesu yang tertunduk malu karena ketiadaan duniawi di tengah-tengah kehidupan kita saat ini. Kita tegakkan kepala kita, kita songsong raja kita. Siapa dia raja kemuliaan itu? Dialah Tuhan jaya dan perkasa yang memberikan pertolongan kepada orang-orang yang letih. Nagale dilegon haluaon ni partodionna asatung hiras rohana madalani nguluna di tanoon. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat madi wali Jehovah la nung ngahupai may mahami si paluay ise ibana nung atakas sudah dahami ibana do raza Sebaot ulu balang ni hamusuon Tuhan jaya dan perkasa yang menegakkan kepala orang-orang yang tertunduk letih, malu karena ketidakpunyaan dunia ini. Alani pasu-pasu mahuriam namarat ventus sadarion. Asalam takkasu para dehami rohanami inganan hatubuan ni Yesus. Pasu-pasu ruasmu namar minggu di garejaon. Dohot namat dohot di live streaming di Jabunes Sidabi. Pasu-pasu na ulang tahun kelahiran sadario do sa mingguan. Panjang umur di Nasida. Secara khusus dia manami Padita Todo Sirait. Berulang tahun hari ini 47 tahun naposomi. Parrohai Nasida salam mergugu marbisuk. Mamaritahon hatam na badiyay. Na berulang tahun pernikahan sadari sa mingguan. Berbahagia marumah tangga Nasida. Molotung pidda pehurian yang manami tobing. Inang borusi majutak. Pasu-pasu manasida. Asalam gok haporsiaon Nasida. Pasu-pasu sudah pabahinan ni ruas ni huriam do pilihan nasida do hot na pinatupa nasida di pesta gotilo do pembangunan HKBP Cimahi Jalan Lurah pilihan nabadia medi jolom gabe balos sonom musilop gada di ruas mi pasu-pasu alitu pabahinan do persembahan ni manami keluarga Upuguen Pasaribu boru panggabean natongon waing borhat tu Jerusalem ramoti nasida di pardala na sorodi namula muse songoninang persembahan sian keluarga Dr. Arwan boru marpaung, keluarga Sidabuk ke boru silalahi, situa hasi majut tak boru tahayan,
punguan Qur'ama ek Saudi sailam tabbai lasni roha di nasida saluhna dengan dibasam di pacarian pacamota do lasni roha pe pasu-pasu ale Tuhan nang keluarga huta julu boru panggabean keluarga sihite na pangolihon anak dohot boru nasida keluarga na burju mana sida di depanmu pasu-pasu amanami sitinjak boru gultom di palumi hokko pahoppu tabbani na ngadongi di nasida pasu-pasu pahoppu nasida madok mauliate ala dingkado pardalanan nasida madalani marnida inganan hatu buami di Jerusalem rodina mulak tu cimahion leong kajang ni umur diamanami stija do inang di bagasak kahipason nasida pasu-pasu Lisbeth and Helmi boru manulang sailam tabba di nasida las nirwadiak kaulon na petar pasu-pasu nasida pasu-pasu Yuda Androfa Paraen en Febrianti Nancy Adilawati asanggiat lam tabba dingkan dia keparkarejoan nasida li Tuhan ramotamu nasida di bagasan nasini roham jalo magu tok-tok ripe nirwasmi songoni nang janji iman sianopu Stephen keluarga nyonya ka si aritonang boru si barani hipas jala horas nasida li Tuhan di bagasan nasini roham terima nazar badan ni keluarga ni amang batubara inang boru toga torop dina pinadaton nasida li Tuhan pembangunan ni huriamo pasahaton nasida sianes rohana mana ngahape perpadanan na tuho pasu-pasu mai lumobi dia manami asalam tabbahai pason nasida doho las ni roha manguduting holu doho takkay anak kon nasida pe lehonom wakkan arikoti pasikopon las ni roha nasida pasu-pasu mali Tuhan nang ruas ni huriam molo tungarong na madopi hamaolon di bagasan obason hamaolon ni pardagingon alani parsahiton alani parkarejoan alani hinasihol ni rohana sida dia kahagabeon alay Tuhan na mangadopi ak kahamaulo si songoni urupi ma asatung dirgak alay Tuhan na sida laho manatap manomunomu haroro ni sipaluai mangurupi na sida alay Tuhan pasu-pasu masalu ruas ni huriam na marminggu di son rak doha minuaing doha takka simpatisan ruas ni huriam natongon marminggu dia KBP Cimahi Jalan Lurah akatamu nami di parminggu sadaro keluarga nenggolan sian Kalimantan natoras ni inang keluarga Bapak Rindu songon inang keluarga Tambunan sian Bekasi Palu Sulawesi keluarga Simatupang boru Panjaitan sian Bekasi songon inang ale Tuhan di Bapak Pratama Bogor siap Bogor huidahami do di sonang natoras ni inanami boru Libong songoninang akay yanakon nami sian Armet 10 Kostrat angkatan darat alay Tuhan pasu-pasu manasida saluna molo tungarok penasohu guarehami rak marminggu tamu nami dongan nami sadariot di HKBP Cimahi Jalan Luraon alay Tuhan asimaroham pasu-pasu nasida saluhuna asa toktong di bagasan lingkungan di tanganmu nasida banguduti ngoluna di bagasan gogo habisukon nasiakkoi atong las dorohanami sadarion dinabongot ho tu bagasan ngulu nami tu bagasan rohanami tu bagasan keluarga nami lumobi may di bagasa pabahinan nami marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin maret de mahita hut papungupilian tujulu Sion
Atangi akon mapilihat na martangyang mahita. Ali di batama namin na di ba nuwagid siyang horok-haroruan ni salu silelon na dingkado na sa ulibasa na mauliutus. Pasat tami masya na ni Leon mito kami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabiwap na hutus di jolom. Pasu-pasu majala ramote asaw parahasya kami pilihan o pati bulok karajaon mo di tonga-tonga ni Huriam do di Portibion. Buhay marohan namin marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami gunang ni si Leon mito kami. Asalam kirkir hay madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ada Tuhan debata maparasi roha hasangapon hamuliaon dot puji-pujian madihoro di saleleng-lelengna mauliate maroha nami diwalani asini roham dot holong ni roham ay disuruh hoda anakmu nasasadai asa malua nagi nonggomanmu siad dosa nabi namarlas ni roha rohami nuang di bagasan haserepon ni roha marningot haroroni anakmu dot hapapatarna tuliak portibion alai Tuhan Yesus Kristus anak ni debata na mangului pinuji maho ala niasi ni roham, ala di patutoro ho dirim, gabe saor ho tuhami jol manalea, asa malua kana pinilit musia dosa nabi. Marlas ni roha dohami nuaing jala mauliate rohanami, marningot haro rom mangebati hami. Saitobot mahuriam jala pature mai bahen ingananmu. Bongoti marohanami, perbadiai jala patiur masaluh nai, mariteite sodang ni barita nauli, asa hobas hami paimahon ari haro rom nasangapi. Sai pasu-pasu ma panggonggomi hami. Dot saluh raja ni kalak Kristen. Saya sodangi jala pasu-pasu masaluhut padita guru situa. Bivel Frow, evangelis. Dotak kana pature-turehon namar sahid. Asa margogo na sida mangaramoti huriam. Sai sungguli mahami tuhamu bau ni rohana tutu. Apuli makkana marsak. Urupi na targogot dohot namar sahid. Sai patiur malak kanina lahomate. Asa torang rohana manopot hasonangani. Sai topot ma dongan nami na diha holomon pabisar barita nauli tunasida asalam tabak ka na porsea dot pasangapon guarmu di harorom nasangapi. Amen. Ali amanami na di benua gijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai roma harajonmu. Sai saut malomani roham di benua tongaon songon na di benua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami di dosa nilongan namar dosa tu hami. Unang hami togiot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasor hon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu mari kita saluna.